predstavama. Molim vas aplauz za Pitnikera iz New Orleansa! Pa ni baš New Orleans, malo bliže. Ja obično kad nastupam, ja se sazujem, znate, zbog uzemljenja. A iskinem se. Šta kažem, dragi gosti, dobrodošli u Cirkusferu! Ja sam Pera Cirkusfera, za vas večeras perat ću jednom narodnom, ozbiljnu klasičnu numeru, pjesmu koja se zove Noć pada, a ja stradam izvan grada. Pošto smo večeras spontani, sad ćemo nešto sasvim spontano, potpuno neplanirano, potpuno neučpano da otkrivamo jednu stvar. Inače, obično kad se probudim, tako utorkom se probudim, mislim da sam Arsen Dedić i da pjevam tako divne pjesme, jednoj dami u trećem redu. Dan četvrtak sam Zdravko Čolić. Zagrli me. Ali da, ne isplati se pjevati tuđe pjesme. Treba pjevati svoje pjesme. Ali kažu, to se ne smije. Zašto se ne smije pjevati svoje pjesme? Jutro sam se probudio i shvatio sam da ja mogu da pevam. Imam glas, imam stas. Ja mogu da pevam. Ja mogu da pevam. Hej, ja mogu da pevam svojim glasom i zato idemo, muzika. I can sing. Oh yeah! I can feel